अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं ki मैं diyorum, o bana ihlas sahibi ve vefalı bir cemaat bahşetmiştir. Ben görüyorum ki Allah-u Teala ben onları hangi iş için çağırıyorsam hemen aceleyle ve coşkuyla birbiriyle yarışarak kendi güçlerine göre ilerliyorlar ve görüyorum ki onlarda bir doğruluk ve ihlas bulunur. Benim tarafımdan bir şey onlara söylendiği zaman onlar hemen yapmaya hazır olurlar. Dedi ki gerçekten hiçbir kavim ve bir cemaat hazırlanamaz. O cemaate, o imamın itaati ve ona tabi olmak için böyle bir coşku ve ihlas ve vefa olmazsa bir cemaat hazırlanamaz. Dedi ki Hz. Mesih Aleyhisselam bazı zorluklarla karşılaştıydı. Onların sebepleri arasından birisi cemaatin zaafı idi ve coşkusuzluk idi. Buna mukabil Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları radıyallahu anhum bir doğruluk ve vefa örneğini gösterdiler ki onun benzeri dünyanın tarihinde bulunamaz. Onlar Resulullah uğruna her çeşit eziyete katlanmayı kolay gördüler. Öyle ki sevgili vatanlarından da ayrıldılar. Kendi malını, mülkünü de bıraktılar. Ve sonunda Resulullah uğruna canını vermekten dahi geç kalmadılar ve gecikmediler. Bu doğruluk ve vefa idi ki sonunda onlara muratlarına ulaştırdı. Aynı şekilde ben görüyorum ki Allah-u Teala benim cemaatime kendi onlara bir coşku bahşetmiştir ve onlar vefa ve doğruluk örneğini sergiliyorlar. Sonunda aynı şekilde Hakikatul Vahiy adlı eserinde kendisi için Allah-u Teala'nın alametlerinden bahsederek 76. alamette diyor ki Birahin-i Ahmediye'de benim hakkımda Allah-u Teala'nın bir önceden verdiği gaybi bir haber vardır. Alkaytu aleyka muhabbeten minni ve letusna ala eyni.
Yani Allah-u Teala der ki ben senin sevgini insanların kalplerine yerleştireceğim ve gözlerim önünde seni besleyeceğim. Bu bir tek benimle birlikte yokken bana bu ilham inmişti. Sonra uzun zaman sonra bu ilham yerine geçti ve binlerce insan Allah-u Teala bana verdi. Onların kalbine benim sevgimi yerleştirdi. Bazı kimseler benim için canlarını verdiler. Ve bazıları mal bakımından mal vermeyi kabul ettiler ve bazıları vatanlarından çıkarıldılar ve eziyet edildiler ve sıkıntıya geçtiler ve binlerce insan vardır ki kendi nefislerini, hacetlerini beni yel tutuyorlar, hacetlerini. Kendi sevdikleri mallarını veriyorlar bana. Burada Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hz. Seyyid Nasır Şah'ın sevgili sahabinin mektubundan bahsediyor. O bana yazmıştır ki benim büyük bir temennim budur ki kıyamet gününde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gölgesi altında bulunayım. Cemaatine katılayım. Şimdi katıldığım gibi. Efendim diyor Allah-u Teala iyi bilir ki ben o kadar seviyorum sizi ki benim bütün malım, canım size feda olsun. Ve benim de canım size fedadır. Benim kardeşlerim ve anne babam size feda olsunlar. Allah-u Teala benim sonumu sizin sevginiz ve itaatinde bana ölüm versin. Amin. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki ben bu dereceli bir sıdık ve iradet cemaatinin çoğunda gördüğüm zaman elimden geldiğince söylemeye mecbur oluyorum. Benim kadir Rabbim, gerçekten her zerre senin tasarrufun altındadır. Sen insanların kalbini bana çektin ve onlara istikamet verdin. Bu da senin gücünün bir alametidir. Yüce bir alamettir. Şu anda ben bazı muhlis, ihlas sahibi kimselerin kendi rivayetlerini size sunacağım. Onlar vefa ve sevgi ile doluydular. Bazı sözler zahirde küçüktür. Küçük şeylerdir. İnsan zanneder ki bu ne itaattır, küçük bir şeydir. Fakat her itaatte bir derin bir ders vardır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a karşı onların alakası nasıl tam itaat ederek ve gönüllü olarak Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olurlardı. Bütün bu sözler bizim için örnektir. Bu alakadır ki takvada da insan bu konuda ilerler ve cemaatin birliğinin ve ilerlemesine sebep olur. Hazret Fazıl İlahi emekli postacı diyor ki ben hükümet tarafından ilerleme kaydettim işimde. Ben şimdi buradan gidiyorum. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki Fazıl İlahi burada insan binlerce para rupi harcayarak buraya geliyorlar ve sen para için buradan gidiyorsun. Burada kal. Biz senin eksikliğini biz gidereceğiz. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine göre dedim ki ben gitmeyeceğim ve orada kalacağım ve parayı bir tarafa attım. Hazret Mufti Fazlur Rahman Bey radıyallahu anh diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Gurdaspur'da mahkemeye gidiyordu. Beni de mutlaka götürürdü beraberinde. O zaman faytonlar olurdu. Sabahleyin evden çıkmak üzereyken bana derdi ki Miya Fazlur Rahman nerededir? Eğer ben hazır olsam konuşurdum. Yoksa adamın birisini göndererek beni çağırırdı evden. Hemen gel derdi. Faytonunu ben kontrol ederdim.
faytoncu onu yürütmezdi. Ben faytoncunun yerine otururdum ve Miyan Şadi Khan merhum benimle beraber otururdu. Ve faytonda tek başına Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam otururdu. Bu arada benim ikinci oğlum hastalandı. Bu yolculuk esnasında mahkeme varken, duruşma varken ve o da sıtmaya tutuldu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu görmek için gelirdi. Mahkemeden bir gün önce benim karım dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dua etmesini rica et. Ben dedim ki kendisi her gün geliyor. Yazmaya ne gerek var? Fakat o ısrar etti. Ben de bir mektup yazdım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam üzerinde yazdı. Ben dua edeceğim. Ancak eğer takdir son ise biz ona karşı gelemeyiz. Ben ağladım. Karım sordu niye ağlıyorsun? Dedim ki bu çocuk artık bizim elimizde kalmayacak. Eğer bu iyileşecek olsaydı bunu yazmazdı. İkinci gün sabahleyin biz yola çıkacaktık. Herkes orada duruyordu. Kavşakta bekliyorlardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam geldi ve hiç kimseyle konuşmadı. Ve direkt olarak benim evime geldi. Çocuğu gördü ve dua etti ve dedi ki sen burada kal. Ben yarın geri geleceğim. Çocuğun durumu kötüdür. Ben orada kaldım. Bir tek o gün ben gitmedim Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'la beraber. Çocuğun üzüntüsü vardı fakat bir gün gidemeyişimden dolayı ben çok büyük bir üzgünlük vardı bu zatın üzerinde. Hazreti Hafız Abdüllatif Mevlevi Nizamuddin'in oğlu diyor ki sözlü olarak Hazreti Mir Muhammed İsmail emekli o anda öğrenciydi. Talebeyken tıp fakültesinde Lahor'da öğrenciyken Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz Lahor'da evde tek başına kalmayın. Mutlaka birisini beraber götürün. Bu emre göre Hazreti Mir Bey bir tek şehirde tek başına kalmadı. O zaman yurt yoktu. Kiralık evde kalıyordu Mir Bey ve daha sonra bir defa emir görmedi. Hayatı boyunca her ne zaman gördüysem nerede kalma gerekiyorsa mutlaka adamın birisini yanında tutardı. Hazret Malik Şadi Khan Amir Bakşin oğlu diyor ki ben bir defa Miyan Cemaldin merhum ile birlikte Kadiyan'a geldim ve mübarek camiine biz geldiğimiz zaman öğle namazı vaktiydi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam namazı için geldi. Ben tokalaştım. Benim kulaklarımda küpe vardı. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki bu nedir? Müslüman bunu kullanmaz. Miyan Cemal bin dedi ki köylüler böyle olurlar. Bu gibi meseleleri bilmezler. Dedi ki bunları çıkar. Mir Nasır Nevab hemen dedi ki hemen çıkar onu. Çünkü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın emretmiştir. Ben hemen onları çıkardım. İkindi namazı için geldiğim zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki şimdi Müslüman gibi görünüyorsun. Ondan sonra ben biyet ettim. Daha o zaman biyet etmemiştim. Bugünlerde dahi bazı gençler ters şeyler kullanırlar. Bazı kolye, altın kolye kullanırlar. Bu zaten haramdır, caiz değil. Erkekler için zaten altın caiz değil. Burada bazen çevrenin erkesi olur. Bazen genç Ahmediler dahi bu gibi modaya katılırlar. Beşir Ahmet Bhatti'nin annesi, Abdurrahim Bhatti'nin annesi dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam biraz pilav yaptırdı ve Ummul Muminin o günlerde burada Kadiyan'da ne kadar Ahmedi ev vardı hepsine biraz gönderdi. Bereketli pilav olarak isimlendirildi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki evde ne kadar kimse varsa hepsine yedir. Kazi Bey Beşir Ahmet'in dedi ki her ev ahalisi yesin. Beşir Ahmet'in babası Cemmu'da idi. Birkaç tane koydu
zarf içinde kağıda koyarak babasına postayla gönderdi. Bir kağıda yapıştırarak. O benim oğlumdur, burada değildi. Bir teberrük olarak ona da göndereyim. Ve yazdı ki bu köşeyi mutlaka ye. Üzerinde pilav tanecikleri olan. İtaat buydu ve sevgi buydu. Hazreti Miya Abdülgaffar Cira beyan ediyor ki radıyallahu anh, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam son defa Lahor'a gittiği zaman babama mı çağırdı mektup yazarak. Babam Lahor'a geldiği zaman Hoca Kemaluddin ona dedi ki Miya Gulam Resul, sen burada ne işe yarıyorsun? Sen niye geldin? Babam dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mektubunu gösterdi ve dedi ki buna sor. Beni çağırmıştır. Sonra huzur ile mülakat yaptım ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın saçını kestim ve kına yaktım ve hocanın sözünden de bahsettim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yazı yazdı ve herkese gösterdim ve sustular. Böylece sevgi gösterdi beni babama. 5 rupi verdi ve dedi ki seni ben çağırdım. Sen bunların sözlerini aldırış etme. Bu sevgi hissini Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ondan daha fazla şey yapardı. Hazreti Şeyh Zaynul Abidin radıyallahu anh diyor ki Hafız Bey Kadiyan'a geldiği zaman çok nargile içerdi. Ve Miye Nizamuddin'in evine giderek orada gizli oraya giderek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasının oğullarıydı ama muhalifidiler, sert. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın haberi oldu. Dedi ki Hamid Ali bu parayı al ve bir nargile satın al ve getir ve tütün getir. İhtiyaç olurca burada bunu kullan, iç. Onların yanına gitme. Çünkü onlar İslamiyet'e de inanmıyorlardı. Nargile getirdi. Birkaç misafir orada içerdi. 6 ay sonra Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki eğer bunu bırakırsan ne güzel. Hafız Bey dedi ki efendim tamam. Ondan sonra nargile içmeyi bıraktı. Eski kötü de sohbetten gelip geçici bir plan kurdu Mesih Maud Aleyhisselam. Git kendin satın al ve burada iç. Ve bir zaman geçince dedi ki bu zararlıdır. Sağlık için de kötüdür. Onun için içme. Bu birisi bahane duymasın ki sigara içenler ve nargile içenler zannetmesinler ki bu caizdir. Bunlar kötü alışkanlıklardır. Bunları terk etmek daha güzeldir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde dedi ki eğer Resulullah zamanında bu olsaydı tütün vesaire Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kesinlikle yasak ederdi. Hazreti Malik Ghulam Hüseyin Muhacir radıyallahu anh beyan eder. Bir defa bir tüccar vardı. Gelince bana dedi ki Miya Ghulam Hüseyin buna hizmet etmek için Pira ve Miya Karim Dadi'yi görevlendirdim. Ancak onları sade insanlardır. Ama sen de biraz göz kulak ol. Pira çarşıdan malzeme getirirdi. Tütün dahi içerdi. Karimdad onlara nargile hazırlardı. Bana Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam her ikisinin gözetimi için bana dedi ki mutlaka gözetle, bu saygıdeğer bir kimsedir ve uzak bir yerden bana geldi sıkıntı çekerek. Seyit Bey bana derdi ki Miya Gulam'ı sen soğuk su istiyorum. Ben koşa büyük camiden temiz su getirirdim. Onların evi dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın evinden gelirdi. Ben ona sunardım. 1 ay 1,5 ay kalırdı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zaman zaman bana sorardı. Bu tüccarın bir sıkıntısı var mı? Bir defa gülümseyerek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sordu. Seyit Bey senin bir sıkıntın var mı? O arz etti ki efendim bir sıkıntım yok.
Mia Gulam sen suyu dahi camiden getiriyor bana. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu yolcu etmek için giderdi. Geri geldiği zaman bana Piran Ditta ve Karim Dadı çağırarak her birimize 2'şer rupi, onlara 2'şer ve bana da 5 rupi verirdi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu yapardı. Fakat bir emirdir. Misafirperverlik yapmamız lazım. Fakat burada başka bir görev vardır. Hizmetin sevabını elde etmek için ve sevgi ve itaatı göstermek için misafirperverlik gereklidir. Hazreti Mia Azizuddin beyan eder. Bir defa Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Mufti Muhammed Sadık Bey o zaman Lahor'daydı. Sabahleyin izin istedi. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki sen gitme. Bugün burada kal. Mufti Bey öğleyin arz etti. Efendim görevim var. Bugün mutlaka gitmeliydim. Şimdi zaman geçti. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki sen hiç üzülme. Hemen git mutlaka ulaşırsın. Mufti Bey Batala'ya doğru yürüdü ve ben de onunla birlikte Batala'ya gittim. Saat 4 oldu. O günlerde Batala'dan Lahor'a 2 saat 2'de tren giderdi. Biz istasyona ulaştığımız zaman baktık ki tam 2 saat geçtir tren. O geldi ve biz ona bindik ve Lahor'a vardık. Celsa günleri değildi, başka günleriydi. Hazret Mia Abdülaziz Bey radıyallahu anh diyordu. Mia Çırağdin Bey diyordu ki bir defa pazar günü ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan izin aldım. Efendim büroya gitmem lazım. Genellikle izin verirdi. Fakat o gün bana izin vermedi. Pazartesi günü bana izin verdi sabahleyin. Buradan saat 11'de ben trene bindim. Saat 3'te Lahor'a vardım. Ve faytona binerek 3.30'da büroya vardım. Daha koltuğuma oturuyordum ki bakın Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın emrinden dolayı orada geciktiydi. Nasıl davrandı? Mucizane bir hadise oldu. Ben oturuyordum ki bir memur geldi ve dedi ki saat 12'de size kağıt verdim, sen işini yaptın mı yapmadın mı? Bu daha geç gittiydi. Başka bir memur geldi ki Çırağdin saat 11'de sen bana bir mektup verdiydin, bu onun cevabıdır. Allah-u Teala öyle bir şey vardı ki başka birisi götürdü, belki Çırağdin getirmiştir yahut melekler bunu yaptılar, onun cevabı budur dedi. Dedi ki herkes zannediyordu ki ben bürodayım. Saat 4 akşam evden ben bürodan eve geçtim. Bu da itaatın ve sahabelara karşı Allah-u Teala'nın örneğinin bir misalidir. Hazret Mir Mehdi Hüseyin beyan eder ki huzur beni çağırdı ve emretti. Bizim langarhanede ödün yok. Sen git satın al. Misafirhanede. 4 rupi bana verdi. Ben o rupiyeyle birlikte mübarek camiine çıktım. Ve bugünkü minare caminin orada dua ettim. Ya Rabbi senin Mesih'in bana bir iş havale etmiştir. Ben cahilim. Öyle bir yol göster ki ben akşama kadar odun getirebileyim. Biraz üstten bir ses geldi bana kulağıma. Sahra vardır. Zannettim ki benim ayağımın altında bir yara vardı. Allah-u Teala bana gitme demiştir. Tekrar arz ettim. Allah-u Teala'ya Ya Rabbi ben topal gideceğim ama senin Mesih'in emrinin akşama kadar yerine geçmesi lazım.
Tekrar cevap geldi ki buraya gelecek. Gitmene gerek yok. Secde ettim. Mesih Aleyhisselam'ın işleri böyle olacak. Olursa bütün dünyayı biz hakim olacağız dünyaya. Dua ettim. Ya Rabbi ben akşama kadar Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan azar hiç işitmeyeyim. Sonra tekrar kalbime geldi ki ben peygamber değilim, veli değilim. Ki ilhamlara hemen doğru çıksın. Mutlaka bir yere gitmem lazım. Sonra düşündüm. Eğer birisi ziyafet verirse akşam bizim eve gel yemek ye. O hiç çekinmez. Bana Allah-u Teala'nın verdiği söze mutlaka inanmalıyım. Mutlaka buraya getirecek odunu. Ben de orada oturdum camide. Öğleye yakın bir hizmetçi kadın vardı. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bana onun önünde para verdiydi. Gördü ve dedi ki sen daha şimdiye kadar odun almaya gitmedin mi? Ben düşündüm ki bu Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a gidip söyleyecek. İlham oluyor Mesih Aleyhisselam'a ve doğru çıkıyor. Dedim ki üzülmeye gerek yok. Bana Allah-u Teala ilham etti. Yani odun buraya gelecek. Kadın öfkelendi. Sen diyorsun ki bana ilham olmadıkça ben bir yere gitmeyeceğim. Ben şimdi hemen gidip Mesih Aleyhisselam'a söyleyeceğim. Başka türlü aldı bunu. Gidip söyledi Mesih Aleyhisselam. Mani olmama rağmen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a söyledi. Diyor ki bana ilham olmadıkça bir yere gitmeyeceğim. Ben üzüldüm. Şimdi mutlaka bana soracak. Beni kendi ilhamımdan bahsedeceğim. Bir fakir, aciz kralın önünde nasıl diyebilir ki ben de paralıyım. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a ilham olurdu. Ben nasıl diyebilirdim ki bana da ilham oldu. Onun için ben camiden indim ve Batala doğru koştum ki arkamdan birisi gelen var mı? Batala kapısına gidince ben niyet ettim ki Sekma giderek odun bulayım ve Mevlevi İmamuddin ve Hayruddin'den yardım isteyeyim. Biraz gittikten sonra yine aklıma geldi. Allah-u Teala emretti. Buraya gelecek. Ben dışarı çıkarsam param da elimdedir. Bu iş nasıl olacak? Ben geri geldim ve yine tekrar caminin çatısına çıktım ve dua ettim. Ya Rabbi verdiğin sözü tamamla. Pirandita bir hizmetçi vardı pahadiya. Bana dedi ki odunun arabaları var gel satın al. Ben de secde ettim ve şükür ettim ve giderek baktım ki o hem tahta hem de diğer çeşit ödün vardı. 12 kişi vardı orada. Birbirleriyle 2 ana fazla orada sesleniyorlardı. Miya Necmuddin fazla vermek istedi. Ben sesledim ki ben bir bakayım ne kadar odun var. Dolaştım etrafında, dedim ki 1 rupiden fazla odun yok bunda. Kim isterse satın alsın. Ben böyle geri geldim. Ve diyordum ki ya Rabbi senin lütfun olmadan ben bunu elde edemem. Benim geldikten sonra bütün herkes dağıldı. Orada kimse yoktu. Pirandita dedi ki gel ben sana 1 rupi sana verdireceğim. Odun sahibi geldi. Ben mübarek camiinde dua ediyordum. Pirandita dedi ki araba geldi, sen buna hakim ol. Misafirhaneye götürünce ben dedim ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a söyleyeyim ki emrettim. Sonra yine kalbime geldi ki bu ne iştir, bunu nasıl söyleyeyim? Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a kendisi söyler. Benim söylememe gerek yok. Sabahleyin Mesih Aleyhisselatü Vesselam yürüyüşe çıktı. Daha adlı yere doğru bir yaptırdı, bir yol üzerinden geçiyorduk. Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki burada bir Mehdi Hasan var. Biz onu ödün almak için gönderdik. O da diyor ki Allah-u Teala bana ilham etmedikçe ben bu işi yapmayacağım. O kadının söylediği gibi. Herkes güldü. Fakat sonunda Allah-u Teala'nın muamelesine bakın. İşleri vardı.
ve Allah-u Teala her şeyi temin etti. Hazreti Mevlana Gulam Resul Raceki radıyallahu anh diyor ki bir defa ben Kadiyan'daydım. 1905 senesinde Miya Abdülhamid Han Miya Abdülhamid Han'ın büyük oğlu Miya Muhammed Han'ın İzala-i Ham'da özel olarak onu methetmiştir. Han sahib Abdülhamid Han bana dedi ki siz Kapurthala'ya gidin ve orada birkaç gün bizimle beraber kalın tebliğ ve ders için. Ben arz ettim ki ben Darul Aman'da kalacağım. Gitmek isterse vatanıma geri gideceğim. Dedi ki eğer Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a mektup yazarak sana emir yazdırırsam seni yani gitmez misin? Dedim ki o nasıl gitmeyeceğim? Mutlaka gitmeliyim. Bir mektup yazdı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a. Mevlevi Gulam Resul'a emredin ki benimle beraber Kapurthala'ya gelsin ve orada tebliğ ve ders versin bize. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam cevaben sözlü olarak söyledi ki evet gidebilir. Ben izin veriyorum. Ondan sonra ben Kapurthala'ya geçtim. Ve 6 aya kadar ben orada ders ve tebliğ yaptım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın izni ile bu benim ilk işimdi. Bana nasip oldu. Ben orada yalnız İslamiyet'in hizmeti için bir yolculuk yaptım. Hazreti Miya Hayruddin beyan eder. Karım dinin duruşması esnasında ben Gurdaspur'daydım. Akşam vaktiydi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Firuzuddin Daskvi gelmemiştir. Ahmedi değildi fakat ihlas sahibiydi. Sonra Mevlevi Bey dedi ki öyle bir şey çağırın ki Mevlevi Nur Ahmed Lodavi Nangal onu tanırsın. Ben geçtim. Dedim ki ben tanıyorum. Dedi ki hemen şimdi geçti ve sabah 9'dan önce onu geri getir. Ben gittim. Orada bir su kanalı vardı. Orada biraz istirahat ettim. Sabahleyin eve vardım. Mevlevi Bey çocuklara ders veriyordu. Dedi ki niye geldin? Ben dedim ki Gurdaspur'dan geldim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam seni çağırmıştır. Mevlevi sahip hemen kitabı kapattı ve bu ayeti okudu. Ya eyyühellezîne âmenû istecîbû lillahi ve lirresûle izâ da'âkum lemâ yuhyikum. Yani ey inananlar, Allah-u Teala onun Resulüne inanın. O size hayat vermek için sizi çağırdığı zaman hemen ona cevap verin. Evine gitmedi, benimle beraber yürüdü ve saat 9'da biz geri vardık. Hazreti Halife Nuruddin Cemmu'da yaşayan diyor ki ben şehirde memur iken her nereye gidersem oradaki insanlara sorardım ve durumu öğrenirdim ve bazen Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anhu hazretlerine de onlardan bahsederdim. Bir defa ben Haniyar mahallesinden geçiyordum. Bir mezarda bir yaşlı erkek ve kadını gördüm. Sordum ki bu kimin mezarıdır? Anlattılar ki Nebi Bey'in mezarıdır ve 100 Asıf Şehzade'nin mezarı olarak tanınıyordu. Ben dedim ki buraya peygamber nereden geldi? Dedi ki bu çok uzak yerden geldiydi ve birkaç 100 sene önce geldiydi. Anlattılar ki asıl mezar alttadır. Orada bir mezar vardı, çürük vardı, delik vardı, oradan güzel koku gelirdi. Ben Mevlana Nuruddin'e bu bahsettim. Bu zaman geçti. Mevlana sahib Kadiyan'a geçtiği zaman bir gün Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde Hazreti Mevlevi Bey dahi oradaydı. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bana Allah-u Teala ve âvenahuma ila rabvatin zâte karârim ve mayından anlıyorum ki çarmıh hadisesinden sonra Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam öyle bir yere gitmiştir ki nasıl Keşmir'e gibi bir yere gitmiştir. Ondan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam benim rivayetimi beyan etti ve daha fazla araştırma yapmamı buyurdu.
Ben daha fazla araştırdım. Keşmir'de dolaşarak 560 bilgiler hakkında bilgi edindim ve onlardan imza aldım ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam çok sevindi. Hazreti Seyyid Tac Hüseyin Buhari radıyallahu anh diyor ki Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Mir Hamid Şah'ın evindeydi Sialkot'ta ve ben kendi nine dedemin vasıtasıyla Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gittim. Ben biyet oldum ve dedi ki Kadiyan'a gelerek tahsil sen vilayetin tacı olacaksın. Ben 1906 senesinde Kadiyan'da liseye girdim ve birkaç defa Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ların sohbetinde bulundum ve yürüyüşe de çıktım. Hazreti Mia Sorabe diyor ki ben 1899 senesinde Tarım Bakanlığı'nda çalışıyordum. Şeyh Hasım Ali Sinori dahi aynı bakanlıktaydı. Bizim işimizi gördü ve çok memnun oldu. Beyan etti ki Kadiyan senden kaç mesafededir? Ben dedim ki 50 kilometre. Şeyh Bey dedi ki ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetçisiyim. Cevap verdim. Daha Ahmedi değildi. Bir Mirza pirdir çöpçülerin, bir de Mesih'dir ve parayı topluyordur. Birkaç gün sonra orada bir mezar var. Fatih Ali Şah'ın mezarı. Rüyada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu mezara geldi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam için bir çarşaf serdim. Üzerinde oturdu. Ben orada huzurunda bulundum ve hizmet ettim. Rüyaydı bu. Bir ay geçti. Aynı durum böyle oldu. Ondan sonra benim rüyamda Şah Fatih Ali Bey yine geldi ve dedi ki zamanın imamı Kadiyan'da gelmiştir. Ben arz ettim ki Mirza Gulam Ahmet mi? Mirza Gulam Ahmet değil, Mirza Gulam Ahmet sahip. Ve rüya olduğunu zannederek sustum. Birkaç gün sonra aynı zat geldi ve niye Kadiyan'a gitmedin dedi ve niye biyet etmedin? Hemen git ve biyet et. Ben izin alarak eve geldim. Biraz bazı işlerimden dolayı geciktim. Aynı Veliullah tekrar rüyamda geldi. Ben seni evde dur demedim. Hemen çabuk Kadiyan'a git ve biyet ol. Ben hemen yola çıktım ve bir gece yolda kaldım. Benim akrabalarım vardı orada. Dediler ki 2 ay sonra gideceğiz. Ben orada kabul ettim. Şah Fatih Ali Bey tekrar geldi. 20 kilometre geldin. Geri kalan ne kadardır mesafe? Git hemen. Ben de ertesi gün çıktım ve Kadiyan'a vardım. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam birkaç insan arasında bulunuyordu. Yürüyüşe çıktıydı. Ben sordum. Niye burada toplandılar ormanda? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yürüyüşe gidiyor diyorlar. Ben onlarla birlikte gittim. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a selam verdim ve tokalaştım. Mirza Bey bana dedi ki nereden geldin? Ben arz ettim ki efendim Huşyarpur ilinden, Matiyana'dan geldim. Senin ismin ne? Ben arz ettim ki Sone Khan. Sen rüyalı Sune Khan mısın? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dahi Allah-u Teala kendisi hakkında bilgi vermişti. Ben efendim aynı kölenizim. 3 gün kal dedim. 3 gün sonra senden biyet alacağım. 3 gün sonra ben biyet aldı ve dedi ki önce Mesih Nasiri'nin biyeti dahi fakir insanlar kendisine biyet ederlerdi. Birçok fakir insanlar biyet ediyorlar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki kendisi söylememiş olacak. Belki haber gelmiş olabilir. Fakir insanlar Mesih Nasiri'ye biyet etmişlerdi. Bana dahi fakir insanlar biyet ettiler. Daha sonra bana dedi ki beni doğru kabul et. Nasihat etti. Tam olarak benim doğruluğuma inan. 5 vakit namaz kıl. Üçüncüsü
hiçbir zaman yalan söyleme. Ve bunu diyerek bana izin verdi. Nasihat buydu. Her Ahmedi bunları gözlerinin önünde bulundurmalı. Hazreti Fazıl İlahi Muhammed Bekşin oğlu diyor ki bir defa Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve Ammacan yürüyüşe yaparak bizim eve geldiler. Geri gitmek üzereyken emretti ki su bize ver. Su içelim. Hazreti Ammacan susamıştı. Onun itaatinin bir hadisesi var. Annem bana bir bardak su verdi ve götür dedi. Ben de hemen su götürdüm ve Ammacan orada duruyordu. Ammacan'a su verdim. Alarak su içmeye başladı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yalnız dedi ki suyu ayakta içmemek lazım. Oturarak içmek lazım. Bir yudum içtiydi. Hemen yere oturdu ve geri kalan suyu oturarak içti. Hazreti Nizamuddin Bey beyan ediyor. Bir defa o zaman alışkanlık vardı. Önce misafirler yuvarlak odada toplanırlardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a haber verilirdi. Efendim bütün hizmetçiler hazırdırlar. Bir gün Hazreti Akdas orada duruyordu. Birinci halife Mevlana Nuruddin radıyallahu anh daha gelmemişti. Bana dedi ki git Mevlevi Bey'i çağır. Ben koşarak gittim. Ve Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruğunu beyan ettim. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh dedi ki Mevlevi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam gelmiş midir? Arz ettim ki evet. Sizi çağırıyordur. Hemen koştu ve koşarak geldi. Genellikle başını eğik tutardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizzat eğer muhatap olursa o zaman başını kaldırırdı, yoksa başını hep eğik tutardı. Mevlevi Gulam Muhammed merhum bana beyan etti. Bir defa Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam tarafından saat 11-12'de gece birisi süt almaya geldi Mesih Maud Mevlana Nuruddin evinde. Mevlana Nuruddin dedi ki bizim evde yok. Ama mutlaka bir yerden süt bul. Ne kadar para olursa olsun. Ben demem ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafiri boş çıksın. Belki bir misafir için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ve oradaki evlerden birisine koştum gittim ve süt sağmaya başladı. Allah-u Teala lütfetti ki süt çıktı. Genellikle süt akşamleyin sağıyorlar. Gece tekrar sağdılar ve süt çıktı. Mevlevi Bey çok memnun oldu. Hazreti Hafız Cemal Ahmed radıyallahu anh diyor ki Mevlevi Gulam Muhammed merhum beyan etti. Bir defa Batalalı birisi, ben ismini unuttum, Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın izniyle Hazreti Halife'nin bir hasta göstermeye götürdü. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Mevlevi Bey akşama kadar siz geri gelirsiniz. Dedi ki evet geleceğim inşallah. Batala'ya gidince öyle yağmur yağdı ki her tarafta su vardı. O durumda akşam üzeri Mevlevi Bey Kadiyan'a geldi. Suyun içinden geçti. Dikenler battı ayağına. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki üzüldü. Ben bunu istemiyordum. Sen niye o kadar sıkıntıya girdin? Hazreti Mir Abdülmaruf Moğol diyor ki bir defa Mevlevi sahip oturuyordu kendi mattabda, kendi hastanesinde, kliniğinde. Adamın birisi geldi ve dedi ki gelin. Dedi ki git bu hastalıkta ben bir şey yapamam. Tekrar geldi ve aynısını söyledi. Hazreti Mevlevi Bey aynı cevabı verdi. Sonra belli bir müddet sonra Hazreti Miyan Mahmud Ahmed geldi. Hazreti Mevlevi Bey onu kucağına aldı ve dedi ki Miyan Bey niye geldin? Dedi ki baba diyor ki gelin ve fasad açın. Hemen gitti. Adamın birisi orada ve açtı. Siz diyordunuz ki yasaktır diyordunuz.
Şimdi tıp değil, emir var şimdi. Şimdi buyruk vardır. Başka bir zat beyan ediyor. Diyor ki Hazreti Halifetul Mesih radıyallahu anhu Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ı çok severdi ve Mesih Maud aleyhissalatü vesselam defi ona şefkat gösterirdi. Avan kavminden indi annesi, Mevlevi Celaluddin'in annesi ve Mevlana Nuruddin radıyallahu anhu'nun annesi dahi Avan idi ve Mevlevi Celaluddin dahi Avan kavminden idi. Hazreti Mevlevi Bey kendisini severdi. Mevlana Nuruddin'den emir vardı. Kadiyan'a geldiğin zaman Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın meclisinde oturursan ya orada otur ve ondan sonra hemen yanıma gel ve başka bir yere gitmezsin. Başka bir yere gitmeye izinin yoktur. Babam diyor ki ben hep böyle yapardım. Diyor ki bir defa ben Ramazan Şerif'te ayında Kadiyan'da geçirdim Ramazan ayını. Hazreti Muhammed Zaferullah Han Çodri Nasrullah Han diyor ki Mevlana Nuruddin radıyallahu anhu o günlerde klinik dışında şimdi Hakim Kutbuddin'in kliniğinin inde Mesnevi Mevlana Nuruddin Mesnevi Mevlana Rum'u okurdu. Ben dahi sohbette bulundum. Hatırlıyorum ki bazen o ders esnasında adamın birisi gelirdi ve dedi ki Mesih Maud aleyhissalatü vesselam dışarı gelmiştir. Hemen duyar duymaz Mevlana Nuruddin dersi kapatırdı ve hemen ayağa kalkar ve yürüyerek pabucunu giymeye çalışırdı ve kendi ayakkabının arka kısmı yarı batardı. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın kendisini çağırmadığı zaman asla gözünü kaldırmazdı. Hazreti Sufi Gulam Muhammed diyor ki Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın vefatından sonra herkes Mevlevi Nuruddin'e biat oldu. Mevlevi sahip dedi ki dün ben sizin kardeşinizim, bugün ben sizin babanız oldum. Bana itaat etmelisiniz. Amtulafiz en küçüktü. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın çocukların arasında Nevab Amtulafiz ondan bahsederek ki Amtulafiz Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın çocuklar arasında en küçüktü. Eğer Amtulafiz'e biat edilseydi ben Mesih Maud aleyhissalatü vesselam gibi kendisine itaat ederdim. Yüce Allah bütün o hesapların derecelerini yüceltsin ve onlar nasıl arzu ediyorlarsa gelecek cihanda da Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ile birlikte olsunlar. Bunu da tamamlasın. Onların nesillerine dahi vefa ve itaat üzerinde tutsun. Bize de Allah-u Teala güç versin. Tam itaat ile bu zamanın imama ile alaka kuranlardan olalım. Kendi muhlisleri için dua etmiştir. Biz onun varisi olalım. Ve kendisinden sonra kendi vasıtasıyla kudreti saniye yani hilafet vasıtasıyla ile dahi vefa kuralım. En yüce bir şekilde Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'un sözünü okudum. Tam olarak itaat etmeliyiz. Hilafete bağlı kalarak bu zamanda Allah-u Teala'nın lütfuna varis olan cemaatin üyesi olalım. Çünkü bu olmadan Allah-u Teala'nın lütufları olamaz. Allah-u Teala hepimize bunu nasip etsin. Amin. Şimdi ben 2 cenazeyi kıldıracağım. Namazlardan sonra bir cenaze bir şehidin cenazesidir. Mukarrem Tarık Ahmet Bey, Mübarekin Ahmet'in oğlu. Layya'da bir köyde doğdu. Babası doğumundan önce vefat etmişti. 2 ay önce. Tarık Bey 41 yaşındaydı. Akıllı, zeki birisiydi.
17 Mayıs 2012 günü Karorlu'ya gitti alışveriş için. Bazı insanlara para geri verecekti. Dönüşte saat 4'te telefon etti ki ben sebze aldım, başka bir şey istiyor musunuz? Ondan sonra bir irtibat kurulamadı. Akşam üzeri gece geri gelmedi. Telefondan aradık, bir irtibat kurulmadı. Sonradan öğrenildi ki dönüşte adı bilinmeyen insanlar kendisini kaçırdılar ve bilinmeyen bir yere götürdüler ve ellerini ayaklarını bağladılar ve çok sıkıntı verdiler, eziyet ettiler. Eziyet esnasında bir ayağı kırıldı, bir omuzunu ve kemiklerini de kırdı. Her iki dizi üzerinde çiviler vardı. Gözü de yaralıydı. Başının üzerinde de darbe izleri vardı. Darbeden sonra yine son olarak ateş açtılar ve ondan sonra öldürdüler başına. Ve barbarlık şu kadardır. Daha önce de zaten tabi barbarlıktır. Ondan sonra bir nehrin içine attılar. Akarsuyun içine, kanalın içine. Orada bilinmeyecekti. Ertesi gün polis dedi ki bir naaş bulunmuştur. Sonra ağızdan tanımadılar. O kadar kötü duruma çok sokmuşlardı. Elbiselerinden tanıdılar. Amir Bey'in raporuna göre bu cemaatin muhalifleri bunu yapmışlardır. Uysal bir insandı. Kimseyle bir düşmanlığı yoktu. Eğer bir akrabası dahi bunu akrabalarından birisi dahi aynı şekilde yaralanmıştı. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin ve düşmanlarına dahi ibret haline getirsin. Ahmediye lehinde açık mucizeleri göstersin ve açık acele getirsin. Unutmayınız, bu durumda dualara dikkat etmedikçe, Allah'tan alamet istemedikçe görmek, Allah-u Teala'nın söz ettiği başarılara ulaşamayız. Genellikle alametlerden sonra elde edilen zaferler öyle alametler olur ki düşman dahi bunları görür ve düşman hakkı kabul eder. Harikulade bir şekilde bazı zaferler insana nasip olur. Biz de Allah-u Teala'nın huzuruna tam aciz bir şekilde eğilenler olursak, dua edenler olursak ve Allah-u Teala ve onun kullarının hakkını verenler olursak, o zaman bu başarıları elde edeceğiz. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Merhumun kardeşi Arif Ahmet bir murabbidir. O dahi onun güzelliklerini beyan etmiştir, iyiliklerini ve çok seven birisi olduğunu beyan etmiştir. Karısı dışında 6 erkek evlada sahiptir. 2 tane de kızı vardır. İlk oğlanın yaşı 18 ve en küçük çocuğun 2 yaşındadır. Allah-u Teala onları da korusun. İkinci bir cenaze olacak. Abdul Kayyum Rabvata yaşıyordu. Şeyh Abdüsselam'ın karısı 3 Mayıs günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Rabvata yaşayan bir ailedir. Eski bir aile. Onlardan birisiydi. Musiye idi. 3 oğlu ve 5 oğlu ve 3 tane kızı vardır.
Burada bir oğlu var, Abdülhafiz. Ve Hollanda'da da vardır. Rabbata'da vardır. 2 tane Cami Ahmediye'de İngiltere'de 2 tane torunu vardır. Allah-u Teala merhumenin de और इसी तरह हॉलैंड भी हैं, रबा में भी हैं, 2 नवासे इनके जामिया अहमदिया यूके में पढ़ रहे हैं। अल्लाह ताला मरहुमा के दर्जात बुलंद फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم